Ysbryd yw Duw, a rhaid yw addolwyr ef, addoli mewn ysbryd a gwirionedd. Ysbryd y tragwydd o Dduw, disgyn arnom ni. Ysbryd y tragwydd o Dduw, disgyn arnom ni. Plyg ni, tri ni, golch ni, cod ni. Ysbryd y tragwydd o Dduw, disgyn arnom ni. Dduw ein tad, arglwydd nef a llawr, ffynhonnell a nerth ein bywyd, molwn a chlodforwn di. Arglwydd Iesu Grist, ein gwaredwr a'n gobaith, rhoddwr bywyd yn ei helaethrwydd, molwn a chlodforwn di. Ysbryd sanctaidd, ein diddanydd a'n harweinydd, nerth a bywyd Duw ynom, molwn a chlodforwn di. Dduw dad, mab ac ysbryd glân, perffaith mewn undod a chariad, yn ein huno ni a thi ac a'n gilydd. Molwn a chlodforwn di, yn awr ac yn oes oesoedd. Ysbryd bywyd anadla arnom, ysbryd gwirionedd siarad â ni, ysbryd gobaith, ysbrydola ni, ysbryd grym, gweithia drwom, heddiw a phob dydd. Amen. Wel, bore da i chi. Mae'n braf cael cwrdd â'n gilydd drwy gyfrwng y cyfrwng y bore yma to. Diolch yn fawr i Jenny am yr arweiniad hyfryd i'n defosiwn. Mae'n Sul y Pentecost yn Sulgwyn, yn ddydd pen blwydd yr eglwys. Yr hyn fyddwn ni'n wneud ar ben blwydd yw dathlu. Rhaid cyfaddau fod y ffordd y byddwn ni'n cofio a dathlu pen blwyddi yn amrywio'n fawr. Ar un adeg yn yn hanes, allan ni ddim disgwyl un pen blwydd gyrraedd. Ac roedd cyrraedd 19, neu 11 yn hanes yr am fwyaf ohono ni, yn gyffroes. Wedyn dath gyfnod o beidio gwneud llawer y ffys, a thrio cadw ambell ben blwydd draw, fel hanner cant. Ac yna dyma ddechrau dathlu eto. Oed yr addewid, 40, 10 a 40, 100. Fe gynhaliwyd 2 barti yn festri'r Tabernacl Pen-y-Bont i ddathlu canfed pen blwydd 2 o'r aelod. Dyna braf pe bydden ni fel eglwys yn gallu cynnal parti fis Gorffennaf pan fydd Dilys Morgan yn 100 oed. Os na allwn bartio, rwy'n siŵr y cofiwn ni amdani, fel y mae'r aelodau eraill sy'n mewn cartrefi gofal ac yn gaeth i'w cartrefi. Beth am ben blwydd yr eglwys? Fe fu cyfnod pan oedd dathlu mawr cyhoeddus yn digwydd. Dyna un o'r pethau dwi'n gofio am flynyddoedd farddegau yng Nghapel y Bryn ar gyrion Llanelli. Teithio i'r dref i ymuno a chanodd ar ganodd o gyd Gristnogion i orymdeithio drwy'r dre, ac yna nôl i'r festri am barti. Dyma'r unig luniau sydd gyda fi o'r cwmni yn barod i gychwyn. A dim llun o'r parti wedyn o gwbl gweitha'r modd. Ond mae yna ambell i gylch yn dal i orymdeitho a phartio. Mae chi ran o orymdaith eglwysu clydach y llynedd a'r parti yn y parc wedyn. Diolch i Anet, mam gi Mari am y lluniau.
Ac mae Mari nawr yn mynd i ddarllen yr hanes arweiniodd at y parti cyntaf. Ar ddiwrnod dathlu gwyl y Pentecost roedd pawb gyda'i gilydd eto, ac yn sydyn dyma nhw'n clywed sŵn o'r awyr fel gwynt cryf yn chwythu drwy'r ystafell lle roedden nhw'n cyfarfod. Ac wedyn roedd fel petai rhywbeth tebyg i fflamau tân yn dod i lawr ac yn gorffwys ar ben pob un ohonyn nhw. Dyma pawb oedd yna yn cael ei llenwi ar ysbryd glân ac yn dechrau siarad mewn ieithoedd eraill. Yr ysbryd oedd yn ei galluogi nhw i wneud hynny. Bryd hynny, roedd Iddewon crefyddol o wahanol wledydd wedi dod i aros yn Jerusalem. Clywon nhw'r sŵn hefyd, ac roedd tyrfa fawr wedi casglu at ei gilydd i weld beth oedd yn digwydd. Roedden nhw wedi drysu am fod pob un ohonyn nhw yn clywed y iaith ei hun yn cael ei siarad. Roedd y peth yn syfrdanol. Onid o Galilea mae'r bobl yma'n dod, medden nhw. Sut maen nhw'n gallu siarad yn ieithoedd ni? Ac yn dweud am y pethau rhyfeddol mae Duw wedi'i gwneud. Dyna lle roedden nhw'n sefyll yn syn, heb ddim clem beth oedd yn digwydd. Beth sy'n mynd ymlaen, medden nhw. Ond roedd rhai yno'n gwatwar a dweud maen nhw wedi meddwi. Dyma Pedr yn codi ar ei draed i anarch y dyrfa, a'r 11 arall wrth ei ymyl. Arweinwyr, bobl Jwdea, a phawb arall sy'n aros yma yn Jerusalem, gwrandewch yn ofalus, gwna i esbonio i chi beth sy'n digwydd. Dydy'r bobl yma ddim wedi meddwi fel mae rhai ohonoch chi'n dweud. Mae'n rhy gynnar i hynny, 9 gloch y bore ydy hi. Na, beth sy'n digwydd ydy beth soniodd y proffwyd Joel amdano. Mae Duw yn dweud yn y cyfnod olaf byddai'n tywall fy ysbryd ar y bobl i gyd. Bydd eich meibon a'ch merched yn proffwydo, bydd dynion ifanc yn cael gweledigaethau, a dynion hyn yn cael breuddwydion. Bryd hynny byddai'n tywall fy ysbryd ar fy ngweision i gyd yn ddynion a merched a bydden nhw'n proffwydo. Ysbryd sanctaidd greawdwr, yn y dechrau yn dwy'n trefn o anrefn, dy anadl yn bywhau pob creadur byw. Tyrd atom ni, ysbryd sanctaidd. Ysbryd sanctaidd ddiddanydd, sy'n geni o'r newydd yn blant Duw, ac yn rhoi i ni dangneddedd a dedwyddwch calon ac enaid. Tyrd atom ni, ysbryd sanctaidd. Ysbryd sanctaidd, rhoddwr bywyd, y llewyr sy'n dod ar goleuni i ni, y grym sy'n ffynhonnell pob daioni. Tyrd atom ni, ysbryd sanctaidd. Ysbryd sanctaidd, anadl bywyd, sy'n trigo ym mhob un ohonom, i'n puro a'n glanhau, i'n gwneud yn aelodau cywir o'r eglwys, corff Crist. Tyrd atom ni, ysbryd sanctaidd, i'n bywhau a'n goleuo, a'n sancteiddio i ti dy hun. Yn y Beibl, symbolau o bresenoldeb Duw yw gwynt a thân. A phan fod Luc yn sôn am sŵn fel gwynt a thafodau o dan, dweud mae e fod presenoldeb Duw wedi bod yn amlwg iawn ar y Pentecost. Gwynt a thân ynghyd â dŵr yw 3 pŵer mawr byd natur, ac fe wyddon ni amdani nhw i gyd, ac fe allwn ni gweld, wel o leia,
fe allwn ni weld tân a dŵr. Dyna braf yw gweld tanllwyth o dan ar noson y afol. Neu fflam cannwyll yn goleuo'r tywyllwch. I mi mae yna bleser mawr yn gwylio llif afon. A gweld toner môr yn torri ar y traeth. Ond beth am y gwynt? Siwr i chi'n darlunio'r gwynt? Yr unig ffordd y gallwch chi weld y gwynt a dangos y gwynt yw drwy I effeithiau. Coed wedi disgyn, toiau wedi malirio, tonau yn hyrddio dros o leidi porth cawl, a rhywun yn brwydro I ddal I drad a'i ymbarela rhag chwythu ffwrdd. Yr unig ffordd I chi weld y gwynt yw drwy weld be maen nhw'n wneud. Pan fod y gwynt yn chwythu, mae rhywbeth yn digwydd. A dyna mae Luc am gyfleu wrth sôn am y Pentecost. Fe chwythodd anadl Duw mewn ffordd newydd a grymus ar y disgyblion, ac fe ddigwyddodd rhywbeth. Yn wir fe ddigwyddodd pethau rhyfeddol. Gwrandwch eto ar hanes Luc am fywyd yr eglwys wedi'r Pentecost. Roedd y lliaws credinwyr o un galon ac enaid, ac ni fyddai neb yn dweud am ddim o'i feddiannau, mae ei eiddo efo'i hun ydoedd, ond yr oedd ganddynt bopeth yn gyffredin. A nerth mawr yr oedd yr apostolion yn rhoi eu tystiolaeth am atgyfodiad yr arglwydd Iesu, a gras mawr oedd arnynt oll. Yn wir, nid oedd neb anghennus yn ei plith, oherwydd byddai pawb oedd yn berchnogion tiroedd neu dau yn ei gwerthu, a dod ar tâl am y pethau a werthynt a'i rhoi wrth draed yr apostolion, a'r hynny di bawb yn ôl fel y byddai angen bob un. Yr oedd Joseph a gyfenwyd Barnabas gan yr apostolion yn berchen darn o dir a gwerthodd ef, a daeth yr arian a'i roi wrth draed yr apostolion. Meddai T.H. Parry Williams ar ddiwedd I gerdd 1954. Gwarchod pawb. Dyna danchwa sy'n dod i'r byd pan fo'r awel yn chwythu dynion a Duw yn hyd. Fe fuodd a dipyn o danchwa yn Jerusalem ar y Pentecost. Yn ôl Luc, cafodd 3,000 I bedyddio yn sgil Pregeth 4. 3,000. Ond y danchwa oedd I bobl dan arweiniad yr ysbryd, greu math newydd o gymdeithas. Gymdeithas lle roedd pawb yn un teulu, gyda gofal a chonsern yn aill am y llall, ac anghenion ysbrydol, materol a chymunedol yn cael eu cwrdd. Y danchwa a'r dylanwad yn y pen draw, oedd nid yn niferodd, ond ansawdd I perthynas a'i gilydd, ac ansawdd I bywyd fel cymuned. Cwmni, cyfeillgarwch, gofal, consern, haelioni, perthyn. Gweini yn aill i'r llall, a hynny i'r fath graddau, nad oedd neb anghennus yn ei plith, meddai Luc. Tanchwa yr ysbryd glân. Mewn cyfrol a gyhoeddwyd yr wythnos fetha yma, God and the Pandemic, mae'r parchedig Tom Wright yn sôn am yr ymateb rhyfeddol fu'r apel am help i'r gwasanaeth iechyd ar ddechrau'r argyfwng. 500,000 o bobl yn gwirfoddoli, gymaint ohonyn nhw, nes nad oedd posib ffeindio rhywbeth I bawb wneud. Doctoried a nyrsys yn ail afel, dod allan o ymddeoliad, a rhai yn talu eu bywydau am wneud.
Meddai Tom Wright, ac wy'n dyfynnu nawr. They are doing what the early Christians did in times of plague. In the first few centuries of our era, when serious sickness would strike a town or city, the well-to-do would run for the hills. The Christians would stay and nurse people. Sometimes they caught the disease and died. People were astonished. What was that about? Oh, they replied, we are followers of this man Jesus. He put his life on the line to save us. So that's what we do as well. Nobody ever thought of doing that before. No wonder the gospel spread. The modern world, touchingly, has borrowed bits of this. Medicine, education, and social care for all. And sometimes thinks it has discovered this for itself. So the religious bit can now drop away. Ond na ffeinwn am hynny, meddai Tom Wright. Ac yn wyneb y pandemig, peidio nag aros gyda'r cwestiwn pam. Yn hytrach, canolbwyntio ar y cwestiwn beth. Beth allwn ni wneud yn wyneb hyn? Dyna ymateb Cristnogion y canrifodd cynnar, a dyna'r ymateb sydd ei angen gennym ni. Mwyn i bobl weld ysbryd Duw ar waith, yn ysbrydoli ac yn ysgogi, a phobl a chymunedau anghennus yn profi o amrywiol ffrwyth yr ysbryd. Ond ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, goddefgarwch, caredigrwydd, daioni, ffyddlondeb, addfwynder, hunandisgyblaeth, nid oes cyfraith yn erbyn rhinweddau fel yr rhain. Diolch fod grym yr ysbryd ar gerdded o hyd, a ffrwyth yr ysbryd i weld y dyddiau dyrys yma. Yng nghanol y gofid a'r concern, y galar a'r dioddefaint i gyd. Diolch am yr holl arwyddion o ddaioni sydd o'n cwmpas. Yr her i bawb ohonom yw gofalu y bydd y daioni hwnnw yn dal ar gerdded, pandemig neu beidio. Yr her i ni yw bod yn gyfryngau i ffrwyth yr ysbryd, harddu a chyfoethogi'n byd. Dyna neges y diweddar Mae Rydaman yn yr emyn mae Jenny yn mynd i ganu nawr. Codwch oll eich lleisiau llon, daeth newyddion da'n cliw, yn ein byd o boen a thrais, gwelwch heddiw ysbryd Duw. Lle caiff plant newydd
Gweddiwn. Ffrwyth yr ysbryd yw cariad, ffrwyth yr ysbryd yw llawenydd, ffrwyth yr ysbryd yw tangnefedd. Arglwydd plana ynom gariad Iesu, a thywys ni I gymod a'n gilydd. Rhoi ni'r llawenydd a ddaw o rannu y mywyd ysbryd, ac mewn byd rhanedig a chreulon, gwna ni'n sianelau ei dangnefedd. Arglwydd, rhoi ni o ffrwyth yr ysbryd. Ffrwyth yr ysbryd yw goddefgarwch. Ffrwyth yr ysbryd yw caredigrwydd. Ffrwyth yr ysbryd yw daioni. Arglwydd, gwna ni'n o ddeddgar a disg ni barchu'n gilydd, gan fod yn garedig tuag at bawb mewn angen. Diolch I ti am bawb sydd yn dangos caredigrwydd a gofal yn ystod yr argyfwng presennol. Am bawb sy'n rhoi yn ddi-arbed o'i hegni a'i doniau, mewn ysbyty a chartref gofal, a lle bynnag y mae rhai yn dioddef oherwydd Covid-19. Helpa ni I gyd I dyfu mewn daioni wrth fyw I ti, ac wrth wasanaethu'n gilydd yn dy enw. Arglwydd, rhoi ni o ffrwyth yr ysbryd. Ffrwyth yr ysbryd yw ffyddlondeb, ffrwyth yr ysbryd yw addwynder, ffrwyth yr ysbryd yw hunan-ddisgyblaeth. Arglwydd gwna ni'n ffyddlon I ti ac i'n gilydd, plana ynom addwynder Iesu. Diolch I ti am weld ysbryd Iesu ar waith yn ein cymunedau y dyddiau hyn. Disg ni ddisgyblu'n hunain ac I ddefnyddio pob dawn sydd ynom yn dy waith. Arglwydd, rhoi ni o ffrwyth yr ysbryd. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwneler dy ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y maddeuwn ninnau i'n dyledwyr, ac nac arwain ni I brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
Diolch am eich cwmni y bore yma to. A diolch hefyd i Jenny, Mari, Lowri a Dilys am eu cyfraniad, ac i Richard am y gwaith technegol fel arfer. Fe edrychwn ni mlaen at yr Oedfa dan arweiniad Robin y Sul nesaf. Yn y cyfamser, hwyl fawr i chi gyd a phob bendith. Bendithiad yr arglwydd chi a chadwed chwi. Llewyrched yr arglwydd ei wyneb arnoch, a thrigarhaid wrthych. Dyrchafed yr arglwydd ei wyneb arnoch, a rhodded i chwi dang nefedd. Amen.